la mulungu pa 8 September 2024 kuchokera ku Times Television TTV tafikanso ndi program ya Hot Current. Program imene timabwera pano ndi cholinga chokuti tiyankhule nkhani zikulu zimene zuchitika mdziko muno, ndipo tikamalankhula nkhani zimenezi sitimanyengerera komanso sitimapepesa yaiti. Ndene kuti lero li programu iyi ikutifika mochedwerako pang'ono pa zimene zimachitika mkati mwa tsiku kuti kudali zochitika zina tidali misonkhano nditabwera mochedwa kuchoka misonkhano, koma ndikulandireni inu amaphang'ombe zomwambiri ochuka ndikulandireni, tathokoza. komanso amsukuluzi a Jona Pankuku ndikulandireni. Tathokoza kwambiri andevu zamwayi. Mbali yakuno muli ndine ndevu zamwayi Wonder Msisa. Bwanji timve uthenga ochokera kwa sponsors athu. Selly's Enterprise. We offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Titokoze ma sponsors athu a Selly's Enterprise amene amagulitsa katundu wa stationery komanso wa electronics kuzomba uko pafupi ndi Steers ja komanso kulilongwe Pitala uyu achikungwa Nyamata wa Malawi muno. Nkhani zathu zimene tufuna tikambirane mprogram yathu ya lero ndiyo kuti anzathu a zamabwalo khala ngati kumene kuli nkhani nde maloya afuna unyanyala pachinayipa kuti demonstration sikunyanyala zonesero afuna opanga zonetsero pachinayipa posakondwa ndi mmene zikukhalira zofuna kukonzako zijamati judicial reforms imene idayamba mu chaka cha 2021 koma sikuoneka kuti kuyenda bwino, ikumayenda mwa ma piecemeals. Nde khangati pakati pa nkhani inabukanso ndi anzathu Malawi Law Society kuti akonzekonze kumabwalo a milanduku. Nde zikuoneka kuti nkhani ipite nyumba ya malamulo zuvutapo. Ndewo pofuna kukakamiza nthambi ya boma ija kuli a president ndi nduna zawo kuti nkhani ipite mu nyumba ya malamulo afuna kuchita zonesero pachinayi. Joyce Banda amene ndi president wopuma wa dziko lino komanso president wa chipani cha PP adalankhula ku convention yawo pa Saturday pamene amanena kuti atsogoleri tiziwaziwa ndi zipatso zawo, mbiri yawo, experience. Kodi munthu amene afuna kulamulira dziko lino tizimufunsa mafunso kuti udachitapo chani ngati ungayendese dziko lino. Kodi zimenezi zitithandiza khati kusankha anthu opanda experience kapena kamwe limanena zina lokudya mchere. Komanso anthu ena akwiya ndalangiza tsopano a Mutharika a DPP kuti anthu akodi mesa adaluza zisankho ku convention bwanji akulandiranso maudindo kuti ma convention iwa amangokhala azionetsero kunamizanapo anthu amene tifuna akhale pa mipando akhala ndithu tini njira zathu kuseriku zimene timapanga kuti ma convention iwa athandiza. Komanso a first deputy president ya chipani cha MCP Mike Gotani Hala tidali nawo ukukwa mayaka kuzomba kumene amanena kuti tiyeni tizilimbikira Malawi. Boma lili apo koma tizilimbikira tokha chifukwa boma silingatipangire zilizonse. Amaphang'ombe toyamba nkhani ya ku judiciary. Nthambi za boma zilipo zitatu. Nde ya foloyo ndifeyo. Chifukwa kuli kumene kumakhala a president ndi nduna zawo executive. Yes. Then kumene kuli a chief justice
majaji ndi anzawo malawyers ku judiciary then kuli kumene kumakhala speaker komanso aphungu a nyumba ya malamulo ku legislature nde kuli ifeyo chifukwa ifeso ndikaboma ndithu amaziwaso fourth estate kumene kumakhala ma station manager ni malipota zawo mutipwetekeza chabwino komano zenizeni ndi zitatu zokwinako timangonena kuti malingana ndi ntchito yathuyi anthu ena amaonanso ngati kuti ndi nthambi imodzi ya boma komano nkhani ili pano mosachulukisa gagamdiwa ndi kusintha kagwiridwe ntchito ku mabwalo athu a milandu nkhani imeneyi yakhala ikumatulukatuluka anthu ena ndithu amaona ngati kuti kumene kuso nkopedwa kwambiri mmene ntchito zawo zimagwirira sizimaoneka bwinobwino maka akakhala kuti sakugwira bwino pamavuta kuti tifunsane mafunso kumene koko chifukwa kumakhala ka contempt amakukhiya nako ka contempt of court nde majudges aja nthawi zina akakhala kuti ngaulesi sungathe amaoneka ngati mwina kuti so a chief justice mwina zimavuta kuti judge timuyeze bwanji kodi mulingo wache agwira bwanji ntchito zache komanso pena milandu imene mayendera amene mangouyimisa mlandu kuyimisa September tizamvanso January kodi timasatira ndondomeko zotani pamene tikuchedwesa milandu kodi machedwesa ati chifukwa chokuti pali zochedwesazo kapena kumalowa za chinyengo so ndi nkhani zimene zimakhala zovuta kuti ukambe kumene kuko chifukwa chokuti uthaupezeka kuti wakakumanizana nawo muchemba so mwachidule kuli nkhani zakusintha kagwidwe ntchito mabwalo mwathu koma kuti nkhani imene itheke ikuyenera kuti iduse ku nyumba ya malamulo nde Malawi Law Society ikuona ngati kuti palibe chidwi chokuti kuchokera ku nthambi ya executive kuti nkhani imene ikambirane mu sitting ilipoyi ndi zimene akunena kuti kodi chifukwa chani tikuchedwa nde akonza kuti pachinayi achite zionetsero zosakhutira ndi nthambi ya executive pokhala ngati kunyalanyaza kuti nkhani imene ikambirane mu nyumba ya malamulo kuti tisinthe kagwidwe ntchito ka ku legislation ochunga tiyambire pamene popo kodi ku legislation nkhani zake nzota what are the issues choyamba mwina ndiyambe ndi kugwirizana nanu kunena kuti pali nkhani zina zimetakhala tikuwuzidwa zonena kuti musamakambirane izi kwambiri zokhuza ndi anzathu aku Malawi Defense Forces chizungu chake amanena kuti national security antakhala tikumanena pano kuti chingerezi chomati national security kumbaliku kumachitika zinthu zambiri a Malawi and maybe it's time we demystify term imeneyo kuti national security isakhale chida chobisirako zambiri uko ku MDF uko chifukwa ngakhale kumeneko mumagwisa ntchito misonkho ya Malawi no one is above the law tikamakamba nkhani ya accountability wina aliyense kuyambira ku Kamuzu Barracks mpaka nakaya kuti aliyense Capitol Hill aliyense azikhala accountable ndiye pali gulu lina ili la kumabwalo anzathu a court amene chizungu chake ndi chamachitchula bwino chicha contempt of court ndiye chizungu chimene cha anthu ambiri amaopa moti olo amang'ale kapena kuti adandaule zinthu zokhuzana ndi majaji amaona ngati kuti akangotero ndiye kuti zawo pa Malawi pano zada makasonga tokuzowa kuti uli ndi tiwiri titatu pena pake topalamula ndo mangosirato koma nkhani zake andevu zamwayi anthu akhala kumadandaula zonena kuti ngakhale tikuyamikira majaji athu kuti amagwira ntchito yabwino ndipo there are some judges anthu akwadziwa very professional you can trust them anthu madziwa zoleti malandu kapita kumeneko ayi chilungamo chiyenda ndipo they work within the prescribed time limits ya mlandu koma pali ena nkhani yakatangale ikuwakhuza pali nkhani tuti mwamva zambiri zomvesa chisoni zokhuzana ndi majaji ena zilipo pali nkhani zina zokhuzana ndi zomwezi maloya aziso
lawyers kudya ndalama za client inde Yes. akuti kudya ndithu ndalama za so kumene ku private practice manafuna ndikuze kwambiri awa anzathu aku judiciary Yes. oweruza amene oweruzawo ndiye pali nkhani yochedwesa milanduyo ndiye pali nkhani ndithu ya impunity yomakhala ngati kuti judge there's no one who can tell the judge what to do even milandu ina anthu akaona tikamati my lord khangati ndambuye diwo Yes. ndiye timaufumu tinatake mkhotiko timene anthu akhala kuti dandaula so kabwino pano even kwani makemera mwamuza kuti my lord akonera we are very safe. We are very safe. We are within the discussion. So kufuna ndithu kunenetsa kunena kuti inu amene muli majaji dziwani kunena kuti olomukhakhale jaji you are not above the law inuyo silamulo ayi ndipo tikamakamba nkhani accountability even yourselves you are accountable ndipo dziwani kuti kumene tikupitaku you can't go away, you can't get away ndi zina zimene mwina mwakhala mukupangaza kumbuyoko ngati pali pofunikira ineyo malangizo anga time to change is now chifukwa ifikapo nthawi yonena kuti no one is going to stand on your side palibe amene angafune kuti mlandu wake uzichedwa ku court palibe amene angamafune kuti kuzikhala nkhani ya judge shopping palibe amene angafune zimenezo mwina ndi judiciary ndikambe zotero komanso inuyo maloya kumbali inayi ku private practice ayi inu msakhalenso ngati angelo kumene konso ndeko akhala kukambidwa nkhani imene yoba ndrama za ma client ndi zina zotero so in all integrity ikufunika mbali zonse tikamakamba nkhani ya legal system malayi muno tikukamba nkhani za chilungamo apa mkuku ansukuluzi chifukwa chokuti chilungamo tikachisakaniza ndi zinthu zina si chilungamonso yayi chilungamo chimene kuti chisamatengere kuti kodi ndi ndani ali ndi chani chiziyenda bwinobwino pali nkhani zina zokuti tikhoza kupereka chitsanzo kumadamba kuti kodi nkhani imeneyi sikutha chifukwa chani nkhani yati maplastic topyapyala takuluka zakakazi ngati pano tu koma sikuthabe pamene ukuona ngati kutha iyo kodi nkhani imene chikuvuta ndi chani kuti ithe pamakhala nthawi zina apa mkuku inuyo mwapalamula ku times kuno kukulemberani kakalata kuti kapumuleni ku nyumba kuyikwera basi katenga ndithu ka injunction kuzuzu kuti pa selipompa pali makhoti apa mwadusa amene wawazomba mwadusa lilongwe musatira chani tipange bwanji apa mkuku pamene tikudandaula ma issues ena kodi a chief justice alibe mphamvu zokwanira zokuti akhoza kugwedezako anthu ndikwamvera akusufunikira support ya review imene ndiyambe ndikugwirizana ndi zimene anena ochunga zili ngati olo ku media wathu kuno kwa atolankhani kuno alipo atolankhani ena amene kagwiridwe kathu kantchito malingana ndi zimene maphunzira kasanaphunzire amatha kupanga waphwanyaphwanya kumwa muupseza omfusa mafunsoyo kuti ndili ndi nkhani itu ngati ufuna kuti ndisaitulutse kuona kuti upanga bwanji ngati omane yes mwayambira pabwino now ndekuza nde akamaterewo munthu amakasuma kuti nde ndifuna libereka kumene ko chabwino now ndikumapezekana kuti pali zimene zizi wapanga chochizi akamuthupsa ena ozitsata kuti uyu amatitere pamwendo kha media accountability apapa kuti zimene apanga yuzi ndi za media zikugwirizana kapena ayi now akhala ushita chonchi amazalutsa mawa media independence ndiye kuti sizikugwirayi atolankhani muti wopyeza upangazi weyo zakulankhanizo kapena wakuba yes wakuba si mtolankhani palibe wakuba mtolankhani wakuba ndi ukuba yes zimachitikanso ngakhale ku judiciary apa simunamalize bwino chifukwa choti ndimaona ngati mupita ku media council of Malawi then okay mwana ndifusa kuti so munthu kana kudandaula atapita kutiko nangasi tifuna tikapita ku judiciary koso zikanena kuti tikamudandaula chachi tizipita kuti now ngati ifeyo atolankhani ndiye kuti mbali nayi ndi media council of Malawi amene amayang'ana issues of ethics kuti akupanga zizigwirizana kapena ayi and kumeneko nawonso ali ndi mfundo zawo zimene amatsatira for you ngati mwiti complaint mukapange lodge kumene kucha atha kumpanga sanction mtolankhani pa zinthu zina mapenalty zake alipo that side chimodzimodzi mmene ndikuganizira ine
amene amayankhula chunga ndi maganizira speech na ala zankhula president azachakwera parliament adadzanena kuti the three arms of government munazitransit ku parliament, ku judiciary, ku executive zizikhala accountable to each other. Amati open government yes. Tizita kumafunsana mmene timafunsira kuda achakwera ndi ku executive mukuziyendetsa bwanji zinthuzi. Mmene timafunsira ku parliament kuti ndiye mufuna kungonjezera ma CDF mukudzikonda inuyo. We should also do the same tikaona nyasi zikuchitika ku judiciary. Awa amene amanenera kunena kuti tinyala kamanena titi kuti kesi mundu uzonena kuti sikutha chifukwa chani. Kodi uyuyu wadutsapo sepa pa nkukatenga registre ose wadusa kuoloka mali nthibe atatu kuti uone saka chani kuti uonetsetse au katengayo ausala pavunda khola audziwa bwino amene akakumana naye kuti wina saka na chiponda saka na covid judge kuma mapasti 12 usiku akupereka injection kodi imene ikuperekedwa kutiko. So tikamakamba nga if you want to sanitize this country, yes, tisasankhe so kuti kodi awawa ndi osa untouchables menone nena chunga alipo ena ndi 2 and ife timadziwa. Yes, antchito zawo zabwino bwino. Yes, and maloya amadziwa kuti kwamene yadasunga pele zopusa amadziwa ni amadziwa amayang'ana ma facts mlandu oyipa ndo oyipa. Koma alipo wina ndithu okonda kunyambita mituka badamalia mituka okonda kulandira mituka alipo ndithu kuti why is it that this lawyer every time has got a case kwa judge why anisalu saso one day we need it akahapo pale kuti kesi ya panja bandani basi hata kunama kesi moja mmoja before uji judge. Oh my god, basi judge wake yes. So fuso na kuti kodi a chief justice chimene tukunena kuti munthu ndi chief justice. My thinking mene timazawanenera no kufuna pela kwa dziko akakhawutisira sisi kutheka kuti nduna zawo za president akuti bwana timakhatu kangana amene zakhazuchira zopusa parliament ndekuti tiyangana asikona kuti sakuona kumene koko. This time around ndekuti tukambaso za the chief justice being in control, being even questioning, even summoning some people up makai mukuti izizi zukama ntubwanji. Yes, so ndikuona kuti by the end of this discussion yes, tikamapita kuma consensus amene was ma consensus timene so langale zinthu zina kumene koko kuti inde akuchedwetsa koma tikamakamba judicial accountability, transparency alinazo mmene mumu iwo zilipo. chifukwa ndimanena kuti nkhani ndi ya chilungamo. Yes, now chilungamo chimayenera kuti chizioneka kuti apa paenda chilungamo. Yes, pamene wina akukayikira kuti ayi ineyo mene ndili ndavuti ndapangidwira nkhaza papamu there is no way mlandu ngamkomere munthu amene amandichita nkhazayi zimadabwisa. Komanso meta tinamuje milandu ina meda yambira simathayi koma taonapo milandu ina yansangasanga ndiperekewo chitsanzo. Padali mulandu umene anthu ena ataona kuti MCP yabwesa malamulo anyuwani adathamangira ku khoti zimene amafuna kuti ziyende sangasanga chifukwa amafuna chigamulocho chigwirizane ndi convention. Yes, tidaona zikutheka. Yes, zotheka kunasa zati zotheka kumva mulandu potengera nthawi ndi kufunikira kuti ukadusa nthawi yakuti even zimene titapereke zikaso chilungamo fasi zigwira ntchito. Yes, abale athu angochepa asankhako majaji ena anyuwani padakali pano koma tudziwabe kuti ngosakwanira. Koma ochepawa timati tipemphe kuti azigwira ntchito bwino. Komanso azifusidwa mafunso timafunsa ife kuti mwachitsanzo judge ali ndi mulingo kuti umayenera kuti umve makesezi angati chigamulo pachaka paja mupereke zingati. Ngati zimene zipalibepo tingaziwe bwanji kuti judge uyuyu is being effective na makaya performance yes maprezo kodali ndi ma KPIs awo and ma KPIs amene wakakha kuti sakukwaniritsa chilango chimene angalandire ndi chani. Kodi alipo judge amene tikoza kumuyimisa ntchito a chief justice acha kuyimisa ntchito judge kuti uyuyu ndamuyimisa kale ntchito kapena mphamvu zimezo alibe. That's why mwina pakufuna kukhala kuti titakonzako ku judiciary ku kodi zimene akupanga
law society kufuna kupanga zionesero pachinayi pofuna kuumiriza nthambi ya boma ya kwa president kuti mlandu uje nkhani imene ipite parliament ndi zabwino chunga. Ndimafuna ndinene kuti tikamakamba nkhani ya majaji, there is actually judicial commission. Yes. Yeah. Kumenenso amayenera kuona nkhani zokhuzana ndi majudges. Unfortunately, yes. It has not been effective. Yes. Unfortunately. Ndimafuna ndinene kuti Chief Justice tisama I don't want kuti Malawi muno tizichita kukhala ngati kuti we are at the mercy of a person amene ali pa udindo. Ngati kuti ma systems. Ngati kuti what we need ndi ma systems. Yes. Ma systems onena kuti kapabwera ndani pa opposition ya Chief Justice. Yes. Chi system ucho kuti judiciary chizitha kuipanga hold accountable. Yes. Nimafuna nene nkanina mwansanga anthu akhala akudandaula easy za ma judgment amene ochokera ku court zokhuzana ndi anthu mwina amene amatha kuchosedwa ntchito mosakhala bwino nthawi zina mafigala anthu akhala akudandaula ndipo khala kumakambidwa zinthu. Now I must warn, mukamapanga zinthu mwanseri ndi anthu inu kamba kwa inu majaji mudziwa kuti amene mumapanga nawo aja amakanenanso kuseri amakanena kuti ine twandithandiza ndi wakuti wakuti wajapo mwakuti amanena zimene zija. So ndifuna ndikuwuzeni kuti ndi ticking bomb komanso mukuononga dzina lanu, integrity. Siku lina anthu azapita kukakusiyani kumanda nkhani imene zakambidwa kumalire kwanuko ndionena kuti wapita jaji wachinyengo munthu wakatangale ngati uyu mwina makhoti sono ayende mwachilungamo. Nthawi zina kumakhala concerned with things above money. Kwinanso ndimafuna ndinene kuti I don't know kuti popita panseupa kuti kuthandiza kwake kuti maloya sono akapita pene paja ukatenga zija mavala zija guba tani kenaka lilowa. At the end of the day izitu zikutengera willpower ya inunso a executive. Kodi executive, are you interested kuti muchite address ma issues iwa kapena ayi? Ngati pali ma issues onena kuti inuyonse mukuona kuti pali chilungamo chokha, why wouldn't the judiciary, why wouldn't the legislative council, parliament, why would they be interested? Kodi inuyo chidwi chanu sichingakhalepo bwanji pa nkhani zimene anthu akudandaula zokhuzana ndi zakukhoti? Kodi boma lake sili ilimene munachita benefit from the courts? Kodi anthu ake sinomwene aku parliament amene enanu mpaka na mmakachita kulowa ku khoti kuti mutenge sitiyo mutakangana madisaster kutuluka ndikupeza zonena kuti wina wakasuma kenaka mpaka na judge ruling ukachoka ruling mpaka enanu mpaka lowa parliament. I thought aku executive in this country, out of all countries, mwenokhala anthu oti mukhale ndi chidwi chopambana pa nkhani ya ku judiciary maka kuti judiciary iziyendesa zinthu bwino. Kumbukirani kuti ali panthu ena amene amakuchita na accuse kuti judiciary inakuberekani kuti mulowe mboma. Remember that? Yes. So ineyo ntakhala kuti ndili ku executive nditakuonesesa kuti ndisambe mmanja kuti ayi ife tilibe interest ina iliyonse yoonesa kuti timapanga ndi chidwi chofuna kuti judiciary izipanga zinthu zokomera ife. So ndikupempheni aku executive chonde, ndikupempheni inu aku parliament tachitani zotheka kuti ma issues yawa akakhale debated ndipo lamulo likhazikisidwe. No one should be above the law. Nimafuna ndiyankhule motero. Azathu aku judiciary akakhala kuti apereka zigamulo zawo ngati dziko limene timalemekeza malamulo timatsatira zigamulo zimenezo. Ndekuti kaya kwaperekedwa injunction yaperekedwa mbali ya boma ndekuti mina tingoti ku executive side ndekuti executive side chatimayembekezera kuti ilemekeze zimene zija. Ndipo anthu akhala kumanena kuti simungamanamizire kuti ma positions onse amene amasankhidwa ndi president people are compromised because the judges are also approved. Maybe they are nanga series imachokera konko ku judiciary amapanga propose kuti anthu awakhoza kukwezedwa amasankhidwa ndi mbali imene ya executive. Koma amene ajawa simuzaona kunyengerera kuti chifukwa tadadika pa mpando kuti ndi zimene akupanga zosokonekera amaswa. Chikuvuta ndi chani ngati pali nkhawa zina zimene anthu sakukhutisidwa ndi mmene kugwira ntchito kumene kuku tiunikeko kumeneku kuti izi ndi izi mwina tikhoza kupanganso bwino pakuvuta mpati kuti mpaka na maloyers azifuna kuti akaende ku msewu. Sitting iyi sikuoneka bwinobwino mumapepala mwache kuti nkhani imene ikubwera mukuganiza kuti chikhoza mupangisa chimene chocho ndi chani because
I don't think kuti ni nkhani yovuta. Probably I don't know the politics behind this, but nimaona ngati kuti yes pamakhala kunenana even ku amalawyers iwo ndanzawa ku judiciary aja wakakhala mu court mwa muja bwana ndikahamala kapene kaja usazamuderera judge akamamenya even akamanya kuti I'm of the view ndilamulo bwana akamenya kamene kaja kuti pa wapita iweyo nde kodi pakumaza kraso kandeukena kamene simukaona maybe very quickly lero nachitika mwayi kuti judge wina anandiimbira phone pa nkhani ina then napeza ko mwayi omufunsa nkhani imene ndiye amanena kuti pali dandaulo linemeli kuchitika makanza atha kuchidishale kumene amadandaula kunena kuti akuti a law society aitenga bill kumakhala ngati njawo koma kuti bill ada inachoka ku judiciary atidachoka kwa majaji omwewa ndipo pali nthambi zina kapena kuti mbali zina zokhuzana ndi kasinthidwe kamayendesedwe ku court kamene kanachitika kale. One nkhani ya ma age limit zaka za majaji 2 pali nkhani ya kukhazikisidwa kwa court yapadera iyo yang'ana nkhani za ndalama zipopo zina zotero idachitika. Ndiye iwo ngati majaji ena akuona ngati kuti maloyawa akuonesa ngati akupereka chithunzithunzi kwa anthu ngati kuti izizi zichokera ku law society iwo ndabwino koma iwala kunena kuti akamakamba za law society even majajiwo amazoonanso kuti ni mamembala asa kuti akumenekonso ngati ku law society so ndi akuona ngati kuti pena pake pakhala ngati pali chinkulirano kufuna kuonesana kudyerana shine kuti ngati uyuyu ndofunika kuoneka star amatero mkuyankhula kwawo. Ine mkuyankhula kwanga ndevu zamwayi ndikuwuzani kuti whether ka bill yochokera uku kapena uku is neither here nor there. Nkhani ndonena kuti tipange ziganizo zofuna kuthandiza dziko lino. A system yathu ya chilungamo izikhala zonena kuti munthu azipita ku court ndikumakadzira zonena kuti chilungamo chikayenda ngati madzi ndipo tisaiwale mawu aja amatchukaja timanena kuti justice delayed is justice denied. Munthu kesi yake ngati kutenga zaka musanandithandize inu kumakhala stress inu kumaziwa zona kuti kumayenda ndi belo manje santhu amanena ndi belo nthumba ndi zilango kuti zimene zija so tiyeni ndithu kuti nkhanizi regardless of kuti kachinkulirano chili chotani put your egos down. You are doing this for the people of Malawi. Abankuku 2020 majaji zathu adalandira maulemu majaji 5 atapereka chigamulo chokuti ziko litiponyeso voti mpaka na kunyumba ya zolamulira adachita recognize ngati majaji za kodi zinasembeduka patipo so anthu amaombera manja pafuta ndi patipo kuti tiyambe kumafunsana so kuti kodi kumene kumukupanga bwanji zinthu zanu yeti komweko kunatuluka amalawi 5 amene anthu amaombera manja mwina mpaka lero. No wonder kunena kuti tini majaji okuti they are so dedicated to the work sutu tikulakwitsaso alipo yena alipo ndi masters pasarali ngati service ino ndiye fisi timadziwa tini maina ndikufanele kuti la fode likati likwane kuti anthu azozo kuti weyo ngwakatangale limakwana ndithu suna kamene maka program atingena special kwakwati manena kuti ngati munthu umaba pali zinthu ziwiri zimene zitakuchitikira ata kugwira kwakutsekera kapena ata kukuphatu ona kaunto chenjera matundu wake koma zimene kwagwira ku Ghana we have our friend Anas Arumia Anas a journalist amene anabweretsa pa mbalambanda majaji okwana 38 using his investigative skills kupanga expose mkulu ngwakatangale uyu walandira uyu walandira tsiku lina ena adzaona ngati kuti ndi malodza akubwera poyera kumanena kuti musango aona kuti munthu ngwakatangale so ndinofanire kuti zimene akunena wayana kunena kuti ngati afika poti ena afuna kupita ku msewu kuti ukaonetsetse ndekuti issue has been dragging paliso mwinaso kusamvana kumaona ngati kuti simukutimvera mbali nayo koma kunena chilungamo chenicheni if what they are doing it's for the good of the country kuti lero tufuna tipange enhance access to justice kuti zikuchuluka zipanga enhance transparency zipanga enhance accountability zonsezo asakhale kuti angopanga ma interest awo machanza akufuna zitheke adziwanso kuti amalawi ambiri kuno akudandaula
on access to justice makoti mwathu mdziko muno. Chabwino nkhani ndi imeneyo. Ma lawyers Malawi Law Society akufuna kuyenda kumsewu pachinayi kufuna kuumiriza mbali ya boma imene ndiye kuti Ministry of Justice kuti ipitise nkhani imeneyi ku nyumba ya malamulo yokambirana kagwiridwe ntchito ku judiciary ija mati judiciary reform. Kodi zovuta pati kuti nkhani imene tikambirane kuti nkhani zina zimene titazikonza aliyense akhoza kumagona bwino kuti I think chilungamo chiziyenda bwino. Koma amene zilili pano pali nkhani zina zimavuta kumvesa kuti kodi ajaji zona mwina zaka 10 mwangoweru zako nkhani ziwiri zokha nde kuti inuyo mukukwanirabe kumakhalabe pamene popo. Komanso kodi nkhani zanuzo mumazipanga bwanji. Tili ndi mafunso kuti ziyankhana ngati sitikonza ambiri betikhala mafunso nde kuti sizikuyenda bwino. Timve uthenga ochokera kwa masponsors athu a Celis Enterprise tikabwera mbali nayo tipitirire ni nkhani zina. Khalani pompo. Celis Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones: Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12 6GB RAM with 128GB storage. Phone accessories: AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Celis Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Celis Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi. Takulandiraniso pamene tupitirira ndi program yathu ya Hot Current lero la Mulungu pa 8 September 2024 yukufikani mochedwa yako pang'ono chifukwa choti tayamba mochedwa chifukwa choti mala mwa 6 o'clock tayamba 8:30 chifukwa chokuti tidali kukagwira ntchito zina komano ibwereranso pa 6 o'clock kuyambira la Mulungu kupita chitsogolo. Mai Joyce Banda amalankhula ku convention ya PP padakali pano ndoti taona convention ya MCP, taona convention ya DPP, taona convention ya PP. Tikumva kuti pachisanu pa kuli convention ya PDP. Anzathu akondwani na nkhumwa ndi gulu lawo mplanta ya muno pachisanu akupanga yawo. Komano nkhani imene tufuna tikambirane pano ndi zimene anayankhula Mai Joyce Banda pofuna kusankha pofuna kusankha mtsogoleri. Akuti tizimuona kodi inu track record yanu njotani. Mudapangapo chani? Osangobwera basi kuti ndifuna kulamulira dziko linoli koma palibe chimene mukuchita komanso tiziafusa mafunso. Now pamene popo kodi sitimapanga zimenezi kapena mpovuta kuti ngakhale munthu titamfusa mafunso ya mtundu wanji mtima lanzako nditsidya linya timaona mkati mwa ndime kuti I think apa tidagwira fuwa la moto amapang'ombe. Ine ndimaona ngati kuti anthu amene timawasankhawa timawadziwa koma timawasankha chifukwa chonena kuti cholinga chathu chimakhala chonena kuti anthuwo akatipindulire ifeyo anthu amene tayikapo kodi tu muone zofoka za anthuwa mukamapita mapresident onsewa kuti mucheze nawo anthu ena akuwuzani kuti amenewo chatu kwa amenewo chakwamba kalekale timadziwa ndenanga akuta timafuna tichose nanga samadya nawo kapena nkhani yake ndi imeneyo kuti amafuna kuchosa munthu wina so timafota ni mkwiyo. It's personal reasons. As long as we wachoka we don't care. We don't care. Timangofuna zoti nchose munthu ndipo kodi ineyo ndipindula bwanji awaka khala mtsogoleri basi inetu ndawasifusa pa anthu ena nditumzipaniza inu mukumfuna uyu ifwa chanu mva achimwene munthu amene zosankha nditayi mawu ake amakhala amenewo atisankha nditayi ndi dziko likuvutika ndi atsogoleri amene nthawi zina ifeyo tikwadziwa kufoka kwake and we know some of them kuti samayenera kukhala pamene ali koma fota analipo anthu ena amene amawadziwa but they decided to keep quiet ndipo anthu amenewo
zilango zake ndamene akupitisa amalawi m'mavuto. And I'm not just talking about leadership. Yes. I'm talking about my leadership onse. Mwina in my summary to your question ndinene kuti ndikofunikadi kuti munthu azikhala ndi some sort of track record. Inu usogoleri sumangoyamba pa president ayi makafunsa even munthu ngofika standard 2 basi ungofika basi kuti unaenda classmate basi ungofika iya kuti unaenda bwanji ungofika standard 2 anthu amene ali asogoleri inu mwawerenga pa biographies ma autobiography asogoleri dziko lapansi muzamva kuti ali mwana even pakati pa azizaki amapanga zakuti leadership can be traced in your history. Koma kuti munthu palibe pena paliponse unaonesa usogoleri basi ungofikira kuti munthu waulowa usogoleri uja ndi chifukwa nthawi zina mwina ngati dziko timavutika. And you know what, I don't blame the leaders, I blame us and who vote. Tilibe chidwi chofuna kufufuza mbiri ya munthu. Kodi asungwana amene akupikisana pa Miss Malawi ngati onse sitinakonde ndikuti sitikhala ndi chiphazuwa sitimasankhabe kuti Miss Malawi pa amene ayimawa ndi uyuyu simungaka blame amene okongola amene sanalowe mpikisano kuti inuyo ndinokongola simunalowe tasankhapo pa amene adalowa mpikisano aja mmesa timasankha pa amene ayimawa ndi amene ayimawa ma track record ngati alibe ndi sitikhala ndi president 2025 tipange bwanji tikakhala kuti sidakhutisidwe ndi ma track record amene ayime 2025 apango pakhala popanda munthu. Akulu ndiyambe nkugwirizana nawo my Joyce panel. I'll come back to that. Ndimona ngati kuti tidzifunsanadi mafunso kuti mukuti sorry inuyo mufuna kukhala mtsogoleri wa dziko mwapangapo chani kundakwanisa zaka sokhala ndine nzika ya zoli anthu akuti chifukwa kunena zoona muna for the sake of peace discussion yali usidichwa maina for the sake of peace tabwino koma pali ena umanena kuti mkulu yuyu abambo wawa amayi wawa mukuti mwasankha church elder chifukwa chani amadziwana ndi abusa akulu or what amaenda ndi awa kapena chifukwa chani kuona kuti tamusiyani pa meeting mtsogoleri kapena a session manager tawafulani zozizi kwa mura sino hapa linu aifa kutiziwa koma ndokonera kuti mwana wasuli muda amatsogolera anzawo vision ya chinthu chilima wawa uona kutenda kuti sakudziwayi ndezi jamani umazaona kuti pakala wake pochita zinthu uona I think awa anakhala pa udindowu chifukwa nkagulukako anthu adawapanga konvinsa anthu kuti khasako memonena kunena kuti zinthu zina zake sizingasinthe anthu amene amadzimva kuti ali ndi ma capabilities ngati sakutenga nawo gawo if they will not participate that's true. Ndiye musamabwere kusadandaula inuyo amene mukuona ngati ndinu anzeru kwambiri inu join zinthu sokolenu ngati simajoyina nawo then you can't come and complain mugeza ngati kuti amene ifatu kupita kuti ukakhale paja bwana nkuzipereka anthu amatukwana ndapangapo sogoleni nkafuna kukhala president wa china chake anthu amakutukwana anthu amakutulutsira nkhani so anthu amene achamakhala ali banjima akuyimika mkono kuti apange chocho but having said that kodi is it because munatibe even school zophunzitsa anthu utsogoleri can we blame that kuti mina kwathu kunoko tilibe anthu kuti awawa adapita ku school yoziwa kusiwa kuti mtsogoleri amene azitaki ironically asogolera onsewa akuzani kuti analipo ena amene anapita ukawauza kuti mayi muime bambo muime now anthu amenewo kodi samaonaso samaonaso anthu amene ali capable samaona kodi inu mundiuza zonena kuti munthu amene ali mtsogoleri wa nzeru zake oganiza bwino amene amati akakhala even pa nyumba pake anthu amanena kuti koma pali mtsogoleri kali kumpingo pali mtsogoleri kaya pali kuti pali mtsogoleri anthu samawaziwa anthu amawaziwa ndifuna ndikunena kuti ndili ndi vuto ndi anthu amene amapita kumakawakakabizira ena usogoleri chifukwa cha zolinga zawo. It's not like they don't know kuti awa they're not capable kapena amadziwa
koma self interest amene ndochuluka zedi. Nimafuna ndinene kuti amalawi dziwani kunena kuti inu namene mukubwezera dziko ili kumbuyo. Inu taendapo. Nthawi zina you feel sorry for this country. Kumanena kuti kodi inu tukanga tukuti wina aliyense akupita kusogolo ife tukanga pamene tukuyangana aliyense akupita uku kanga tife tufuna tizipita uku. Nthawi zina it's us to blame. Tisamangoti nsogolere ife timavota ndife anthu ati makafikira nyumba zawo ndife ndipo tamene timakauza kuna kuti muime ndifeyo. So ifeyo we deserve the treatment that we get. Ana Madingo adankhula mu interview ndi Brian Banda kuti timangoti nsogoleri ndoyipa kuti sizingathe kuti sogoleri ndo abwino kumakulamulira anthu opoyira kuti ifeyo amene akuti lamuli afe ndife opoyira sitikutha kumumvesesa sogoleri. Is it not possible? Abanku ndizotheka maso mene monena kuti sitikutha kumumvetsetsa ndekuti yeyo my thinking ndekuti munduza kuti akulankhula mfundo kopsa akulankhula masomphenya ife ndamene sitikamvetsetsa masomphenyawo whatever. On the other hand atokhala akulankhula mbwerera izowasamveka ayi whatever. koma funso ndine kuti tikamalisa apapa alipo anthu ena ali ma highest positions maudi kakuchalichi kampauteni pali ma MP ena ndipeketsaso ukamva substance yawo uyamene ukakasa uyuyu ukotsekula pakama sadapye uyuyu amene ukakasa sadafike kuti akhale pachakuti just like pali ma president ena kati nawo katakhanao mbuye mwanikano soko kangozi kuyuwa kwaona mene zimene amachitira uyu amene ukhala under another ujeni tinkanena kuti even machalichi yes munthu uli ndi anthu 10 kuti ndiwe bishop abale. Is it not abusing the title of a bishop? You can't be a bishop ukosogolera anthu iwe kwena okhala asha pateni do sikisi da family. Yes, and you call yourself archbishop. You know, so maybe the way we choose our president is that way. We just say kuti pamene aimawa bolako uyu. Now bolako uja maybe is not good enough. Pamela imabacha wabwinoko ndiyeyo koma mwina masomphenya onyamula anthu zake ena 21 million mwina pamene pamativuta. Mwina sorry ndingokhala ndadula chinthu chimodzi iso chimene tisamachiwale pamene topita kuchisankho tili ndi vutonso loyang'ana msogoleri based on kumene amachokera. Nkhani imeneyo alipo madera ena they are doing better koma generally dakamene ndi vuto ndiye izizi zomayang'ana kuti msogoleri kodi ngwakupya kapena ayi ena alibe nazo ntchito as long as munthu uyu ndwachichewa as long as munthu uyu ngwachiyawo kapena munthu uyu ngwachilomwe ka ngwachitumbuka ka ngwakumpoto as long as that person fits the bill of their traditional tribal card amene amangontenga ndi vuto lina limakhala limenelo because simafuna kuti yangane zinthu from the lenses of objectivity. Timafuna kuti zione zinthu ndi maso onena kuti kodi ifeyo zitikomera bwanji ngati mtundu wa kwathu. Ubwino wake pamafusopo. Yes. Kuti tifusane mafuso. Yes. Ubwino wake zipani zimene zapanga ma conventions. Yes. I think tikudziwa ma torch bearers awo. Yes. Ku MCP kulacha wera. Yes. Ndamene tikuzidwa kuti athopita kupata. Also asiti kuzidwa ayi. Mesa is obvious. Alenda kunena kuti DPP kubwera muthalika. Yes. Ndio kuti PP ngataka ima ndio kuti kubwera Joyce Banda. Yes. This far atatuwa ndio kuti twafusa mafuso. And atatu wadakhapo kali ma president. Achakwera ngatapitirire ikhala nde kuti round 2. Koma akhapo president. Amutalika adapita kai mina ku break anthu mwaona kuti atapita ku break. Atatuwa. Yes. Tidzananga mutalika kwasiyana. Yes. Kodi inuyo muli pa utsogoleri. Tatuzani mulapanga chani choti you deserve kuti mubwereso. Kuti mubwe mudai wala chani boma. My Joyce Banda mufamwereso yalani zimene mudapanga ife tijaje kunoko. Achakwera mufulaso another 10. Mwapanga chani so mafusa amene wawa takhandikunena panopa kuti tiye tifusaneni ende kamafusana wina asalani asakwiye asazileke sa personal. Now tikafusana tizasankhabe munthu mmodzi. Yes. The question ndiyo kuti kodi amene yoyo ndekuti is the best in this country kapena they might not be the best one. They might not be the best. Abwino wali kuti kwa amene sabwera kuti munthu angangotulukira baba basi kuti asala chaka chimodzi kungotulukira munthu basi ineyo anthu amene iyi mmene zimayenda andale zakumala zovuta tinazoona munthu angangotulukira chifukwa chimene nati zimudziwa munthu utayenda naye mukati muone chipani chake kodi ma structures alipo pa ground
chipani chimeje chilibe sichili mmudzimu. Kodi is it metina kunzira zinthu zathu zosankhira ma president kuti maybe we will never get the right person kapena basi sungaziwe ndi game ya chiponyeponye. Mene ndale zimene timachita kuno kumalawi timati democracy. Yes. Tikamaona za democracy tukamba za manambala. Yes. Kumene kuli anthu ambiriko. Yes. It's not always kuti majority makhala yolondola. Inu munazionapo ndithu mkalasi majority kupeza zonena kuti akugwirizana pa chinthu koma chombwita onse kumauzana asandi I came across some expression nena kuti you can have a group of idiots who can choose a bigger idiot. Exactly. A group of idiots. Yes. Nkusankhola I think idiot zimene amanena so kuti akuti zomati yayi wamkulu akulangize even idiots iso amakalamba so. Yona sare even zitsiru so zimakalamba. So kuti munthu akakalamba ndoti ndi wanzeru. Yes. So chitsiru so chimakalamba. Yes. So here is a question okuti kodi vuto limakhala patipo pakusogoleripo. Iziti anthu amene amayimika mkono wawo kuti mfuna kukhala kusogoleri. Because do you expect munthu wokuti sangakwanitse? Then akwanitse chifukwa sanduka president. Ine wanda ine ndikankhe chonchi. Motivation. For what motivates you kuti ufuna kukhala president? Kodi even atatu amene totuwaka mbawo. Titati mtenga ziko malamu nomwe muli munthu odakhoza kukhala president wako, you know? Do we have those people in this country? Ine munthu yes. Koma mina sakubwera. Kono fanele kuti tikadzapeza mtsogoleri amene ali ndi motivation ya Malawi at heart. Osati ndapseratu osati nalibe kanthu kena kali konse retirement package ka State House. Ndangomva kuti kumene kuja sugula china chilichonse kumakhala zaulere ndekuti ine ndi ananga zatheka pamene paja. If we have people motivation yawo afuna amalize ploti kaya kubalaka kaya kutiko abana silipita kuna kulikoseko. Ino ndinapo nina kuti when we have a president in this country amene razanine kuti ine katangana apa ni Nyasa at that particular time we end corruption in this country. Simukare. Yes. Komano, you see, the question is still coming back. Panoti ndatatu. Out of these three, mwina moza taso president watu. Who still choose a better table. Yes. So the question is, mkumva zima kuna kuna majosi band. Kuti tizimutenga munthu uyo, kuti track record yake ndiyo. It means ndio kuti munthu amene alibe track record ina ili yonse yakusogoleri mwina wamphamvu zikozokhala zovuta, right? Unless ndio kuti pamene papa iwo pa utatuwa at least we have my track records out. Then how do we choose amene tikuziwa kuti uyu ndamene atapange zimene tikufuna? Because that's where the question is. Out of the people amene atawine and tikambwita tonse tizabwera pano osablemana because imazamba yomalozana zalaso inu Malawi inu maiwala nsanga inu pa hot current mukatilozera wakuti we start blaming each other. Ankakutumani eti anthu tonse tinkasangalala mavina misewu ankangatuka anthu mavina misewu. Ndimafuna ninene kuti anazakamba mbale wanga kuti motivation. Ndimafuna ninene kuti ndaonapo anthu very motivated but clueless. Anthu okuti kumachita kuona kuti munthu uyu kumpingo kuja akufuna atathandiza mpingo koma nzeru mulibe. Unaona kuti mfana wasochera ndefana nakafuna kuuze njira koma leso sakuiziwa. They didn't want to help you. They want to help but they don't know. Fani manena kuti Malawi mavuta metri nawo mwina pa motivation iso padusa. It's not just enough to be motivated. Koma kuti kodi uli ndi mutumu muli capital yokwanira yonena kuti utautisogolera mwina watu okhulupirira mwina Mulungu azitisankhira. Yes, timapemphera. Tikapempha Mulungu atisankhira. Yes. Koma mwina ndingo ndisana iwale. Mulungu sampase ke busy apa. Nimangochita kuti sampase busy Mulungu. We can do. Aina kankagamba kuti munthu sungamapempherere kuti ambuye ndipaseni mkazi ukuyangana kale wina. Ulina kwakale. Ndi kumutha imakaya baba.
nde mulungu akakupasa amene usakufuna iweyo kuona kale uyu yes ndio mantenga amene uja nkupita kwa abusa tikwatiseni mulungu andipasa mkazi are you surprised kuti akukuvuta yeah ndimafuna ndinene kuti mwakamba nkhani ya ma track record ya anthu atatu awa amene tuwatchulawa ndiye nanso amene mwina azitulukira koma ine ndikuona ngati kuti and I'm still insisting on this vuto la amalawi ambiri they don't care about track record ndikuwuzani alipo anthu ena amene olomutawuza kunena kuti boma ilipole lalephera izi anena kuti madana nafe ainu tikudziwani madana nafe ndipo anthu ena mutawuza kunena kuti DPP inkalakwisa izi adada inkalakwisa izi akuzani kuti ayi tumakuziwani matida akutumani aliponso anthu ena chimozimozi ndi apipi ndi kwinako nthawi zina ndimaona ngati kuti if you really want to kuti tikuonze dziko lathuli individually tizafike size yoti nafeso tizatope ndi ndale zofuna kungosangalasa munthu tizakhale kumanena chuchuchu kumanena chinthu kunena kuti iyayi awa ndimawakonda awa ndakwathu koma na on this leadership yawakanika ndipo adakanika ndipo sitikuwafuna we don't have that china chimene wafuna nene chonena kuti mmene timasankhira ndale zathu ndipo vuta kuti munthu amene angotulukira kumene kuti watakhala kuti ndiwachikoka motani wanza tinaona chisanzo chabwino Saulos Malemu Chilima anabwera ndi marketing strategies ndipo campaign imene anapanga sinaoneponso campaign ina iliyonse Malawi muno pano tikuti chani polira tikunena kuti here is a president we never had exactly anthu ankaona kumati koma munthu uyu akuoneka kuti can do things differently koma nalipo ena ameona be kuti aya swa kwathu ena unata swa congress swa DPP ndiye akamwalira ne pamene kumazanena kuti koma monja nakakhala mtsogoleri wabwino ayi amalawi tiyeni tiphunzire kumasankha munthu outside the biases of where we're coming from abankuku kauniuni wa 2025 ayambe fandi program imene tizikamba nkhani zimenezi mwakuya tizika makandidate apo nkwaunika mbali zawo pamapeto pake kufunsana funso kuti kodi kukulemerera kuti chifukwa pano pande kuti pa msikelo pali achakwera pali amthalika pali maibanda kodi pasikelo akulemera ndi ndani tifike pamene popo ndimafuna imene ibwera yes ndimafuna ndinene kuti kwa anthu amene hot current ama tupanayo mitima kukhanga kuti akakuona ndi pano ndiye kuti akakaiza mbirimbiri ndiye kuti ikamba kauniuni kama ndi ukhala isi at the end of the day slogan yathu timana kuti ife sitinyengerera ife sitipepesa chifukwa ine ndimaona ngati kuti ifeyo ndi gawo lalikulu kwambiri azitsogola sero wacho atatuwa anawo tiwadziwa tinapatoso kale ende wina so sakadabisa so tikamabwera pano tidzinena kunena kuti awa zo ma strength awo ngatana munthawi yawo adapanga zibavuta zidaenda bwino anapanga izi ndipo tidzinena choncho kumene achakwera alipowa atha izi sizidachitike maibanda wacho anapanga izi zidavuta so sezo tolera pano tinene ndipo ndimezi makhalira munthu sumapanga zabwino zokha alipo tuyenda na makhalizo choncho kuti ukamuzudzula kuti ukusuda pange bwino ukudana nawe munthu amene amakukonda naye amakudzudzula kuti ukonze chinthu chija kuti upange bwino mothamangisana ndi nthawi pamene tikukamba nkhani zimenezi amtsukuluzi tidanenapo kuti ikamayandikira nthawi imeneyi kumakhala zosuntha even apolisi inde kumadabwa kuti wa polisi pa list ya ba transfer palibepo koma galimoto yozamutenga yabwera kodi mukupita nane kuti yayi tikupita nayo kwakuti ine ndikoma sindikuiziwa transfer aosi kodi transfer yanga mukuiona asindikuiziwa iwe tiye umbusibandi kulemba kalata inu tatiye tione kuti munthu mupita naye kuti iyo auziyankha zimene zotapitabe zokhala bwanji abankuku what is it that we are so desperate to move people? Are we strategically moving people? Kukaikirana kuti ni makadeti akada MCP zokhala bwanji zinthu za imene tingoyamba lero pano tikamba tsiku lina mwachuchuchu yabuka nkhani ku polisi kulwa polisi wina amene akuti ampaka transfer koma sanali palisi ya ma transfer ine mmene madziwira khanga kimatuluka amati cable kanjani koma polisi amene akuti sali pamene pacha
wangodzuka kuti galimoto ili panja panja kuti akuti mudzipita kuna kwake zukhala bwanji ndi kapena ndi mistake na ndiweyo galimoto yako ndi iyi ndakuti yaye kama marisa kuzeni zakukuchitani ambush. Who does that? Kuifufuza nkhaniyo akuti kuli ena mphamvu polisi akuchipani they are connected kuchipani cholamula paka ndali pa MCP. So dandaulo ndona makalata kwa ombudsman by Grace Malera. Yes. Amene akwauza mai yolamu kuti taimisani kaye koma uyu wamphamvu uyu wakuchipani akuti iye adzipitabe ndi mafredi ngolankhula ichichi zokaza makaba za systems zizija moyamba kuti ndi ndani wamphamvu kuposa bwana aje. Pali zinthu zina tinkazidzudzula ndi maboma ambuyomu akuluakulu izayi eno kuti ukunetsetsa aptokola chakwe sakudziwa chinjonse asangadziwe nanga olondunato komanso sakudziwa komano pala anthu ina kamakhala so overzealous kusenzeka kutani atikuteteza chipani izi zitazionapo mbuyomu sizitha bwino it end in tears. Yes. izizizi endi ndiwapemphe mayolamu mowapempha kuti fa iyi ali nayo omukatuka pano kwayipira foni iyi pa tebulo pawo. Yes. tsiku lina ombudsman akadzafufuza kumadzanena kuti uyu simunachite bwino matransfer ake mmadzanyozetsa utsogoleri mlipireni ndalama zakuti mmatukwanitsa president wa dziko ngati zikukhudza. Yes. So iyi ting'alula bwinobwino utsogolo tifati kuidziwa ting'alula chabwino achunga mufuna mwasangasanga mbali zonse ziwiri. Inunso apolisi mukamagwira ntchito musamachite kuonesera makaka kuti ndi wachipani chakuti fika boma likasintha amasamba kufinya inuyo chimenecho inuyo amene mukufinya nzanu ziwani zonena kuti you're not there for life. Mabomawa amasintha anthu amalira ndipo chipongwe chobwezera chimawawa kwambiri. Chonde be professional. Timakamba nthawi zonse kuti even tikamakhazikisa malamulo nkumaganiza ti lamulo liti kumpweteka uyu tikazachoka pa mpando timazapezeka ti lamulo limwe ife tinkapanga lija likutipwetekaso ife zimatero ndithu. So pamene mukuganiza ngati mukumpweteka munthu wina pamawa munthu osakhala inuyo koma kandi ana anu kandi abale anu azalandira nkhaza zimenezi zimene anachita Alexandra wakuje wa m'Baibulo. Chabwino anthu ena akwiya ndi alangizaso pano a APM kuti anthu amenewa adagonja ku convention. Now funso ndilo kuti ma convention imo tumakhalabe ndi anthu ena ukuthi kaya awine makaluze kaya aluze cha mtundu wanji koma amene ndi amene tikuwafuna. So tikungowapasa anthu kampata kuti asankhe ena anthuwa ngati simuwasankha ife tipeza njira yowayika m'mipando. Is that what we are doing? And we call that convention. Ojunga mamusanga msanga. Ayi pali ndale zambiri zimene zikuchitika. Mbona nthawi zina you even doubt kuti kodi convention mukungopanga kuti mukwanise malemba kuti anthu kunjako aone kuti ndinu chipani chosogola cha democracy koma zikuonekeratu kunena kuti alipo anthu ena amene samaluza mchipani. Nkhani yake ndi imene samaluza mchipani. Ndipo chipani cho amakhanga ngati kuti ali ndi share yaikulu. Yes. Kungwesa pa udindo amakapeza njira yokuti mpaka nalowere. Kodi ngati ma advisor tisamakhanga tikuzungulira kani ndi advisor muthalika ngati cholinga chili chabwino well and good. Komatu anthu amene akudandaula anthu amene akumatipeza so ifeyo pano ndakuti pipi komweko. Exactly. Sono ngati mukudziwa zonena kuti iyi ndi njira ndi backdoor yomayikira anthuwo kusogolo chifukwa tiwina kuti atuma advisor amakhala ndi mphamvu zambiri chifukwa amakhala pafupi ndi msogoleri. Yes. Ndiye cholinga chokhala ndi ma convention ndi chani muno kumuzingo atenga anthuwo ndikumanena kuti tasankha awa. Chifukwa ngati zimene zizizi zimene zimagawanisa chipani na ndichenjeze ngati nkhani imene simuchita handle bwino pamene kungotumphukira ndifuna mmazapeza kuti chipani chagawanikana kusogoloko ndikumayamba kodi zinamba bwanji. Chonde ngati anthu sakumfuna munthu musakakamize ndipo ngati ala advisor akhalire ku advisor komweko sizoti azilowerera kwinako ayi chabwino abankuku ngati pali munthu amene amaonera Hutigalent modzi mwayo ndi a president amuthalika akwiziwa andi tikakumana nawo ayi nditusa kumbuya kusanka ikonda
panopa anachita confess kuti ana uyipa inu mandi you using your program it's professional. Yes, panopa is very professional. Now this is a professional. wakomera Talk to him. Zukhala bwanji zomwe afuna kuti anthu ena kuti aluza ndithu koma akhalebe m'mipando. Yes, nasi akonera. Kunena kuti ngati mmaona mmene amalengeza zotsatira kukomesa ife ndalipo. Yes. Inu kuti mukudya zodya idya manudozi China manudozi. Ngati amalengeza vote ya wina kuti wapeza 10. Ndikudzalengeza wina kuti wapeza 15 anthu nkumadumpha. That is a message. Chimene amasangalalira anthu kuti uyu wagwa mchani. Kuti wawina ndi uyuyu. Ndiye kuti tiwauze kuti kuli anthu ena all along anthu amatchula. Anthu adakumakoka moyo wina atamva kuti agonja sali closer to you. Because amakhulupirira kuti amene acha amakupanga influence pa zinthu zina. I'm telling you I'm not influenced. Yes. Amana kuti then you don't know the Tanzania bwana. Yes. Pa director of youth. Ana panalipo a title ni Musa ndupeka la Tanzania meza chajitika. Ana a title ni Musa. Ana wina pa panopa ndi Anoma ndi Chisale. A title ni Musa acha. Agonja. Awasankha kukhala advisor wa Mutharika on youth. And I'm like, you understand? Yes. Like now he's being promoted. Because if anything, mwina amene wapambana amene okhala udindoko waona madindo wakulumona kwa advisor from kufupi. Yes, ndi abule. Yes. Mwina ajisa bweza makhala advisor on youth azimuza iwe title ndi timatele zachinyamarazi. Yes. So izizi ata kuzitenga ngati kuti mina zopepuka siye na amene makuti koma DPP as it is today. Sakuyenera so kuti apiteso in some bickering. Mene zinachitikira pakati they don't have to lose any other numbers. Ngati akufuna kuti awakhale maudindo anthu amaudindo awa ma-devices auzidwe how far they can jump. Alekere patipo. So that mphamvu za ma delegates sizikhalapo kuti ma delegates adasankatu amphamvu kunena kuti osati ongosankhidwa awalo ndazikani mphamvu posa amasankha ma delegates. Then what are we doing? Naona kalata ya Secretary General andani apita mkito. I'm trying to clarify kuti isuda akhani mphamvu. Kulemba it's one thing. Yes. Koma space background it's another thing. Yes. So I hope kuti Mutharika you take full charge of what is happening. Yes. Simukufunika kuti muyambeso kukhomana kumeneku mulibe nthawi. Yes. Muli ndi mavuto ofuna kukonza. Yes. komanso inuyo amene mwasankhidwa ndi advisor nthawi zina ndi bwino mwazipasa ulemu olokukana kumene kumachita kuona kuti anthu anakugwetsa convention not by a small margin but a big one. Kodi munthu mpaka kuzikakamiza kuzikakanabe ukhalepa uliyo nthawi zina kumavomera kuti ndikutha kutumika uli member ndavina ndichoke ena avineko inenso ndithathandiza koma from a distance asiyeni anzanu nawonso apange kushine yawo of the people. Yes, maudindo samuyaya munthu sungamapezeke waluzapa koma ukakhalabe iya kumavomereza kuti panopa I'm just a member koma ndikuthandizabe chipani changa kuti chipite patsogolo. First deputy president achipani cha MCP Mike Gutanhala adatitana ife kwa mayaka kuzomba kumene amachita msonkhano wawo chimodzi mwa zimene anayankhula pamenepo kwalimbikitsa anthu kuti musamangodalira bomayi. Boma silingakuchitireni zina zili zonse talimbikirani ntchito ngati kwanuko munthu sanavaleko sapato mukhale oyamba kuvala sapato ndinu kabambo anu sanathe kuphunzira skulu phunzirani skulu ndinuyo so that inuyo ndiye mukhale osintha history yakwanu kulankhula komanga no ine ndigwirizane nawo kunena kuti tayenera kukhala anthu olimbikira at all levels zimene zone ndigwirizana nazo ndithu koma ndipemphe chabwino kulimbikira ntchito anthuso amaona kusogolo environment amaona kuti kusogolako asogoleri inuyo mukulimbikira ntchito chifukwa ndamene mmachita set the tone mukakhala kuti mukuonesa kuti mukulimbikira ntchito sizimakhala zovuta kuti anthu amene ali pansipa nawonso akopere zimenezo. Chinthu china tentivomere kumalawi kuno nthawi zina amene amalimbikira ntchito ndi amene samakhala rewarded. Amene salimbikira ndi amene they get the easy meat. Chifukwa chimenecho anthu ena amakhala kuti amakhumudwa ndi kusiya kulimbikira. Muona wina kulimbikira ku sukulu achimwene kulimbikira kuphunzira wina ntchito yomweyo
foni amadziwana ndi wina wake mafoni kwa awiri atatu waitenga ntchito ndi wina mati what's the point bwino kumangodziwana ndi anthu kusiyana ndikunena kuti ndizilimbikira ndiye tiyeni tikhalenso ndi dziko lonena kuti lizigwirizana ndi mawu amene ayankhula Kathleen Gotani-Hara onena kuti anthu azilimbikira. Let's create an environment imene tizichita acknowledge anthu amene akuchita work hard. Tisamachite reward mediocrity. Tisamachite reward laziness. Tisamachite reward failure. Ayi dziko lathu imachita reward anthu otero. Yes, unfortunately pamenepo ndi mwayima pabwino achunga akunena kuti anthu amene zimayenera kuti mwinati amange na amene ali mabige anthu amene akuyenera kuti azipasidwa ma promotion akukulukutika bwana kugwira ntchito kuchola misana koma kulandira zonyenyeka bwana. My Gotani-Hara. Yes. 100% ndikugwirizana nawo. Zimene tiwene kuti tizilamphulana mdziko muno kwa number 1. Kuti pali zina zake zonena kuti usangodalira boma basi. Okay, iwe sungapakika garden imene apaka kupaka zaina yache. You understand? Yes. So pali zina zake I don't expect a politician kuti apake develop moyo wanga. Kuti mangodikira mtukula pa khomo basi. Zadikira zimene for so many years. Yes. On the other hand, Amalawi wa olimpikirawa. Tizaona. Azilimbikira koma misonkho kakalabu kena kawanthu kadziba ndalama zimenezo. Very bad. Very bad. Very bad. Yes. Chifukwa timaona fama akulu mbali na Amalawi ngolimbikira. Yes. Mbali na ndithu Amalawi ngolimbikira ndithu. Koma mina unene atsogolidwe. Kuli kuntundako. Anthu andale ena alibe ologazi. Ama pakula ndalama angaluliza kunyumba kwao. We have them here. Okay? So Amalawi, yes, my Madam Speaker, inde tilimbikira ntchito. Komanso mukakhala umeneko ndi ma MP wo mudziwa uzanso umene unakulu tamachita ndi manyazi 200 million kwacha. Yes. CGF. Yes. Kupita kudera kukono kulibe kali kose. And then you keep on blaming government on one hand. How zinaso ama udindo. TNT ngati boma lapereka ilise vyo kutamweza CGF. Tatieni the thing is account friend ije ineyo yi. Kuma ngati mapira kumanga zipatala zotere taiwonjezera. Kumeneko kutsika oneka chitukuko kumhayi. Wanda. Mongo kumbusana. Yes. Federation ya Rhodesia ni Nyasaland. Anthu ankatengedwa ku Malawi kuno ku Nyasaland. Kwagwira ntchito ku Northern Rhodesia ndi ku Southern Rhodesia. Ndipo kula Malawi ochuluka ku Copperbelt, kula Malawi ochuluka ku Zimbabwe, enanso ku South Africa. Ndipo kuyamba kalero mbiri ya Malawi anthu olimbikira ntchito. Even panopo akuzanda kumanapo ndi anthu kunja ku South Africa azungu akuzana zonena kuti we prefer Malawians anthu olimbikira anthu ata koma alipo anthu ena amene akuwononga zina limene koma generally ndife anthu onena kuti madalilika. Now zikutheka bwanji kuti anthuwa tudalika kunjako ku Israel akulima mizere mbatata ndani sa Malawi akukhulupirika bwanji kunjako kulima mbatata inosomo kuziwa nafuna kumenya kuti kula mizere mbatata koma kuno kumalawi munthu ameneyo sakulima. Nthawi zina nkhani ndimetu kunenayo nena kuti environment yakunoko ku Malawi ayi ndithu yosalimbikitsa munthu yombwezeresa munthu pansi kuti asalimbikire. Ndiye tiyeni ngati dziko nkhani ndiyofuna konsekonse ngakhale makampani enawa makampani kumachita kuona kuti koma apapa uyu ndamene akugwira ntchito ayi promotion ikupita kwa munthu wina ndi anthu amangoti nesene zingokhala pasi. So chonde let's be a merit based society. Merit based country, merit based society. Anthu amene akugwira ntchito moona mtima mozipereka tiziwaona. Usati kungobwera munthu kungochokera uko PS iwe maziwa mwagwira anthu mauji magari magwira amwene munthu kumangotena amwene maka ndi ku police zimene zozo. Chifota madziwana ndiye amene ali kuchipata DRC ndo ukuyokhala connections ena otherwise simupita kumyantha osamapanga choncho yayi. Tiyeni tikhale dziko limene tikulimbikitsa anthu amene amagwira ntchito moona mtima komanso phindu lake lizioneka. Anthu a Mulungu pamenepo ndi pa mtsiriziro pa program yathu ya lero ya Hot Current imene timakambako nkhani ya kwa judiciary kwa majaji kuti tikamaona kuti kodi chipepeso chimene timpase munthuyi tizigwirizana ndi kesi yake. Chifukwa pano pa galimoto ya boma kungogunda munthu
14 billion. Hey, who bankrupt this country? Yes. Who bankrupt this country? Who is making these assessments? Kungosokoneza kachituzi ka munthu tunafuna kuika mu news mu 50 million ndenda ikapa nkuku out 50 million 200 million imene jala kuti makhala kuti oyatizaja akambirana ziko lisitingaisi apa kulala wina kutenga apo na tisamapange choncho ya tizisusika do the right thing all the time tikamayimba nyimbo ya mtundu wathu timagwira mkono pa chifuwa apa it means something. We should love this country. Amenepo nepa msiriziro pa program yathu ya Hot Talent nthokoze amapang'ombe abusa wachunga komanso ansukuluzi a Jona Pankuku tathokoza azibambo ino kuchokera kwa ine ndevu zamwayi mwakoma nonse. Goodbye. Selly's Enterprise, we offer competitive prices and exclusive deals, making your tech dreams more affordable than ever. Smartphones, Samsung A14 4GB RAM with 128GB storage, Redmi Note 12, 6GB RAM with 128GB storage, phone accessories, AirPods PRO, original Samsung single part Type-C charger, 3-pin Samsung charger, Apple iPhone original chargers, lighting and Type-C chargers, smartwatch, laptops, Lenovo i5, 8GB RAM, 512 SSD, and assorted stationery. In Lilongwe, we are in South Park Building, Area 3. In Zomba, we are in Selly's Building, next to Steers. Terms and conditions apply. Selly's Enterprise, suppliers of electronics and stationery in Malawi.